السلام عليكم ورحمة الله. في الخزانة عزيز غلطان مدرجي، وأنا كاني بيتو دونتك. بما أني باسي behavior guidance وهذا تسوني تي ما مرة كردن لغر من داران دخين. behavior guidance definition واتا بريتيلو رغاني كبكاد دينين بو اوي بيوانديك دروست كين بيوانديكي ارينيانا لنوان خۆمان کە دکتۆرین لە ئۆرەگەڵ منداڵ بۆ ئەوەی لەگەڵمان کۆپەرەیتیڤ بێ و بتوانین چارەسەریەکەی بۆ بکەین. جیاوازی چیە لە نێوان چارەسەرکردن بۆ کەسێکی گەورە لەگەڵ چارەسەرکردن بۆ کەسێک کە منداڵ بێت، بچووك بێت؟ ئەوەیە کاتێک ئێمە کاتێک چارەسەری بۆ کەسێکی گەورە دەکەین، تەنها پەیوەندیەکەمان لەگەڵ نەخۆشەکەیە. بەڵام کاتێک چارەسەر بۆ منداڵێک دەکەین، ئەو پەیوەندیەکەمان هەم لەگەڵ نەخۆشەکەیە کە منداڵەکەیە و لەگەڵ خێزانەکەیەتی کە دایک و باوکێتی. بۆ لێرانە دەبینین پەیوەندیەکە لە نێوان دێنتیست چایلد پەیشنت فامیلی، کە زیاتر بۆ نوسراوە مەدەر زیاتر دایک تەأسیری هەیە لەسەر منداڵ. The care of successful outcomes appropriately motivate the child and family to prepare them to actively participate in a positive manner in the children's oral health care. What I can group in any card that has circled to be led to the new relationship aware that has an a key handed in the cabin boy a little to a cooperative where we are pester communication have been یانەوە تا وەکوتم دایک و باوکە هاندەری بن و هەروەها ئاگەیان لە دەمودانی منداڵەکان بێت زوو ببن بۆ دکتۆر بەشکم ئەو ترسەیان نەمێنێت. What are the successful outcomes? Compliance, relief of anxiety, completion of quality care and development of trusting relationship. Variables influencing children's dental behavior. Identifying the stimuli that lead to misbehavior in the dental office, several variables in children's background have been related to it. What a handiko karman hai kawadakan mandalaka tsarasarika radbukatawa yan tirsi hebe oho karanatin. Parental anxiety awayan the parents must be expected in the first meeting to be relaxed and normal when they decide to visit the dentist with their children. This will affect the child behavior inside the dental clinic positively. What a خێزانەکە پێش منداڵەکە دایک و باوکی پێویستە زانیاریان هەبێ و هەروە ئارام بن کاتێک دێنە دێنتاڵ کلینیک، کارێک نەکەن کە بێت هۆی ئەوەی منداڵەکەیان نامرتاح بێت. Medical experience, the dentist must talk about the medical experience of the child. واتە ئایا منداڵەکە پێشتر هیچ جارێک سەردانی نەخۆشخانەی کردووە یان دکتۆری پێشتر بینیوە، کلینیکی بینیوە؟ ئەوانە یارمەتیدەر دەبن. Uncertainty of dental problems. The child who heard problems happened inside dental clinic from parents, brothers and friends, or have bad experience inside the dental clinic. واتە بەی شەوێک نابێت لە پێش چاوی منداڵ لە ماڵەوە باسی ئەو کێشانە بکرێت کە لە ناو کلینیکەکان ڕوودەدەن یان بەسەر نەخۆشەکان دادێت، چونکە ئەوە وا دەکات هەستێکی خراپیان بۆ دروست بێت و لە دکتۆر بترسن. General behavior problems in children have behavior problems in their lives such as violence, physiological problems, will have bad behavior inside the dental clinic. وهندێک منداڵیشمان هەیە نەک تەنیا لە دکتۆر بەڵکو لە هەموو شتێکی تردا فسیۆلۆجیکاڵی کێشەی هەیە بۆیە دەترسێت. Classifying children's cooperative behavior, RAS clinical classification. واتە کلاسیفیکیشنێکمان هەیە، جۆرەکانی کلاسیفیکیشن بۆ نەخۆشێکی کۆپەرەیتیڤ. بە گوێرەی RAS clinical classification چەند جۆرمان هەیە؟ سێ جۆر: cooperative, lacking cooperative ability, under threes, potentially cooperative.
جۆری ئەم کۆپەرەتیڤە جۆری دووەم کەمترە، و جۆری سێم کۆپەرەتیڤ نیە. فرانک ڕیڤێرا ڕێیتینگ سکاڵ، ڕێیتینگ وەڵمان هەیە دەفنێتلی نێگەتیڤ، واتە بە هەموو شێوە ڕەتی دەکاتەوە کە چارەسەر بکرێت دەگریا و ترسی هەیە. جۆری دووەم negative refuse treatment and cooperativeness. Some evidence of negative attitude but not pronounced it can be withdrawn. وقت تو اندره کاری لگل بکره بلان به همان شیوه چهر سریه که رد دهاته. جوری سیم positive. اوان دکتور اگه تیپی بلد اوشت دکات و اتا cooperative باشه. Rating 4 definitely positive. و اتا زۆر باشە لەگەڵ دکتۆرەکە قسەی لەگەڵ دەکات وە کێشەکەی پێ دەڵێت ئەوەتە خۆشی دەبینێت لەو چارەسەری کە بۆی دەکرێت. Parents of pediatric patients. Parents of pediatric patients often require understanding and have to be led through their children's dental experience. Communication can mean many things, but this instance it refers to the dentist getting his or her message across the parents and having them work with the dentist. What I am pleased to instruction in a khazanah can daik bau kan boi la pej na khoshaka awan la shtaka tibgan wa duatir kashiki bash bo mdalaka duruz bkanu netirsi. Pre-appointment behavior modification. It refers to anything that's said or done to positively influence the child's behavior before the child enters the dental operatory. What a pejor ibtet dental clinic mandalaka wara benerit ke bish yegne tirset washtakan ba asai wergri. Several methods of pre-appointment behavior modification are recognized. Films or videotapes have been developed to provide a model for the young patient. The goal is to have appointment or reproduce behavior exhibited by the model. On the day of the appointment, or perhaps at the previous visit, the new pediatric patient viewed the presentation. What a little film and video canova, a pishani vidrish takan mumdalaka boi, bashtiki asayuri green. Take the child on the tour in the dental clinic. What a? اگر شتێکی دڵخۆشکەر هەبوو لە کلینیکە، پێی پیشان دێین بۆ ڕوندەکەینەوە تاوەکو ریلاکس دەبێت. ڕیسێپشن ئێریا یەکای چاوەڕوانی کردندا دڵخۆش بێت منداڵەکە. Live patient models such as siblings, other children or parents. واتە چۆنتی ژیانی منداڵەکە ئایا لە منداڵی وەڕێنراوە کە ترسی لە دکتۆر نەبێت و تەعاملی باش بێت. Many dentists allow young children into the operatory with parents to preview the dental experience. Another behavior modification method involved pre-appointment parental education. Live patient model. لێرە نەداچیمان هەیە هەندێک نەخۆش، هەندێک منداڵ چۆن ئارام دەبێتەوە، چۆن دێڵە کارەکەی بۆ بکەی. ئەگەر برایەك یان خوشکێکی لەگەڵی بێت، ئەو کاتە بە ئاسانی دێڵە شتەکەی بۆ بکەی. ئەوەش یەکێکە لە نمونەکان. The effect of modeling procedure. Stimulation of new behaviors like dental brushing, enjoy talking. Facilitation of behavior in more appropriate manner like letting the child move his hand when he feels uncomfortable. Removal of inappropriate behavior due to fear when the child feels comfortable. Extinction of fears. Fundamental of behavior guidance. A positive approach, positive statement increase the chance of success with the children, like thank you. What a قصة لگم دالک بکن قصة باش فی بولن بونم نهانی بدن
بۆ نمونە بە منداڵەکە دەڵی تۆ کەسێکی عاقڵی تۆ منداڵێکی باشی وەرە کۆتایی دەکاتێک هەر شتێکت بۆی کردو یارمەتیدا وەڵی تانکی و سوپاس Timothy, a pleasant smile tells a child that an adult cares. Children respond best to a natural and friendly attitude. لێرانە ڕۆنگ ڕیسەپشنمانە کە کاریگەریەکی خراپ لەسەر منداڵەکە بەدێدەڵێت لێرانە رایت ڕیسەپشنز ئۆرگانایزیشن A well-organized written treatment plan must be available for the dental of team. Delays and disturbances can build a profession in your patients. Truthfulness. Truthfulness is extremely important in trust. It is a fundamental principle in caring for children. وعلى دبت تواب كي يمدارك بطاوتي باوري بتوبت وأشتاني بيدليت هميشتي راست. Tolerance. Tolerance of the dentist and staff differ from time to time. It's affected by the several things, like an upsetting experience at home can affect the children's mood in the dental office. So, receptionists should book children with behavior problems the first thing in the morning. Flexibility. Because children are children, lacking in maturity, the dental team must be prepared to change its plans at times. But the case comes down to cooperative in a bit. Then if you got plan a couple of plan treatment a child may be fretting or squirming in the dental chair after half an hour, and the proposed treatment may have to be shortened. Then the dental team must be flexible at the situation demands. Call it treatment deferral. واتە ئێمە چی دەکەین؟ نمونەیەکی بەسیت نەخۆش کە منداڵ بێت بە تایبەتی لە دوای نیو سەعاتێک بێزار دەبێت ئەوەندە لەسەر کورسیدا بنیشێت حەزی بە جوڵەیە بۆی دەبێت تاوخوێن بکرێ چارەسەرێکە کورت بکەینەوە واتە کەمی خێراتریش بکەین و ڕەچاوی ئەو کاتە بکەین کە لەبەردەستماندایە پێش ئەوەی منداڵەکە بێزار بێت. Communicating with children هەندێک تەکنیکمان هەیە بۆ کۆمیونیکیشن establishment of communication واتە سەرەتا قسەکردن لەگەڵ منداڵەکە پێش ئەوەی دەست بە چارەسەرەکە بکەین گفتوگۆیەکی لەگەڵ بکەین دابنیشین لای خۆمان پێش ئەوەی لەسەر درێژ واتە لەسەر دێنتاڵ چێوە درێژی بکەین هەروە دەزانین لە تەمەن بۆ تەمەن جۆری قسەکردنەکان دەگۆڕێت پرۆسیجەر ئین شێید ویت کۆمپلمێنتەری کۆمنتس یو ئار سۆ بیوتیفوڵ فۆلۆوید بای کوێشن دات نید ئەن ئانسەر ئەدەر دان یەس ئۆر نۆ ویچ کارتۆن دو لایک واتە سەرەتا کۆمنیکیشنەکە چۆن دروست کەن تۆ منداڵێکی زۆر جوانی دەتوانین وای پێ بڵێین و دواتر پرسیارێکی لێ بکەین کە وەڵامەکەی بە بەڵێ و نەخێر نەبێ بۆ نمونە دەڵێی حەزت لە چە فلان کارتۆنێکە بێگومان دەبێت ناوەکە بڵێن نەک بڵێت یەس ئۆر نۆ ئێستابلیشمێنت ئۆف دە کۆمنیکەیتەر ئیتس ئیمپۆرتانت دات کۆمنیکیشن ئۆکەر فرۆم ئە سینگڵ سۆرس When both dentists and dental assistant provides direction, the result may be respond that is undesirable simply because the child becomes confused. Message clarity. Communication is complex, multisensory process. It includes a transmitter, medium, and receiver. A dentist or dental health team is the transmitter. The spoken word frequently is the medium. The pediatric patient is the receiver. What I'm about away, communication is باش درست بکنیم. پیش من بچیه قصه کاری که رو هن ابرو قصه کردن و تا ترانسمیتر که زکش تکان بنیرد او زنیاری که همان اوتیتمنتی که دمانید بون خوشکی بکنیم بیگینی و ناوندک که والا نخوشکی بکنید کوپریشن بید و ورگرکش چیه منداڵەکەیە بۆیە
دکتۆرەکە و ئەو ئەسیستانتێک کە لەگەڵێتی ئەو تیمێک کە لەگەڵی کار دەکات ئەوانە ترانسمیتەرن وە قسەکان کە بە منداڵەکەی دەڵێت ئەوە ناوەندەکەیە هەروەها منداڵەکەش نەخۆشەکەش وەرگرە. Very often, to improve the clarity of message to young patients, dentists use euphemisms to explain procedures. For pediatric dentists, euphemisms or words substituted are like a second language. هەندێک نمونە مانەیە بۆی ناوەکان بگۆڕین هاواتە ئەگەر ناوەکان ناوەعلمیەکان بڵین لەوانەیە منداڵەکە تێنەگات یان بترسێت بەڵام ئەگەر ناوەکان بگۆڕین بۆ نمونە بەپان بڵین توت رینگ ڕتێنەر توت بەتن سیلنت توت پەینت فلۆراید بارنش توت ڤایتامینز ئێر سرنج وایند گەن واتە ئەو شتانەی پێ بڵین ناوەکان بگۆڕین بە جۆرێک کە هەست بە ترس نەکات. Suction, vacuum clearance, alginate, padding, study model, stats, high speed turbine, vessel, low speed handpiece, motorcycle. Voice control. واتە دەبێت کۆنترۆڵی دەنگمان بکەین دەنگبەرزیان نزمی کە گرینگە sudden and firm commands are used to get the child's attention or to stop the child from whatever is being done. A sudden command of stop crying and pay attention may be a necessary preliminary measure for future communication. باید تا او کو کاتی که نخوشکه کوپریتوایت پیوز ناکدیم دکم بسیاری در برس بکنیم بلام لحندک حالت دا که کوپریتیو نبید توهین با قصه که به همان شو نبید زور تون بی و شوی که اصایی پی بلین دەتوانین دووبارە لە منداڵەکە بکەین کۆپەرەیتیڤ بێت. مەڵتی سێنسۆری کۆمیونیکەیشن نۆن ڤێربال مەسیج ئۆلسۆ کان بی سێنت تو پەیشنت بەدی کۆنتاکت وە دی دێنتیست سیمپڵ ئاکت پلەیسینگ هاند ئۆن دی چایلدز شۆڵدەر وایل سیتینگ ئۆن دی چێر سایز ستۆڵ واتە چییە تەنها بە قسە نیە هەندێک جار بە بەدی ریاکشن بۆ نمونە دەست لەسەر شانی دادنی کاتێک کە لەسەر دنتاڵ چێرە یانەوە تا زۆر کات ئەو شتە باوە کە دەست بە لوتی دادێنن وەکو شتێک پێکەینێکی پێی بێت وا بکەین منداڵەکە مرتاح بێت ئینجۆینمنت. This type of physical contact helps children to relax, especially those 7 to 10 years of age. Eye contact. The child to avoid it often is not fully prepared to cooperate. کاتێک کە منداڵێک ئای کۆنتاکت ڕەت دەکات و ئای کۆنتاکتی نیە لەگەڵ دکتۆرەکە ئەوە لە زۆربەی کاتەکان ئەو منداڵە ئامادە نیە بۆی چارەسەری بۆ بکرێت. دێت ستاڵ تو دە چیلدرن ئێڤری فۆرس شود بی مەید نۆت تو تۆر ئەبۆڤ دێم سیتینگ ئەن سپیکینگ ئەت ئای لێڤڵ ئۆڵ ئەلۆز فۆر friendlier and less authoritative communication. لێرانە ئەگەر کۆمیونیکیشن تەواو بێت و ڕاست بێت وە لێرانە wrong dentist position. Problem ownership. Sometimes dentists forget he is dealing with a child patient. There are negative messages only which only undermine the A rapport between the pediatric patient and dentist shouldn't use them. Example, you must, for example, you must open your mouth wide. What a handic jar, doctor, a labir de cat, a legal mandalic tam de cat, and you wabatundi xada cat, and oh, ha, this is related batundi baseri a ka, what a cat, mandalic at sarasari, a rat cato. بۆی منە زۆر بەهۆتی بڵی تۆ پێویستە دەمت بکەیتەوە ئەوە لەوانەیە لەگەڵ کەسێکی گەورەدا ببێت هەرچەندە بۆ کەسی گەورەش نابێت بە توندی قسە بکەیت بەڵام هێشتا گەورە لەوانەیە لێت تێبگە بەڵام منداڵ یەکسەر ڕەتی دەکاتەوە.
Alternative is to send I message. Then message the operator focus of the problem such I can't fix your teeth if you don't open your mouth wide. But if you want to people in the time people in من ناتوانم چارەسەریەکەت بۆ بکەم ئەگەر تۆ دەمت تەواو نەکەیتەوە. Active listening, listening also is important in the treatment of the children. ئەدە پێویستە گوێش بگرین هەندێکتا گوێ لە منداڵەکە بگرین کە چی دەڵێت. خاستن بۆ ئەوانەی لە سەرووی دە ساڵەوەن. Stimulate the child to express feeling and the dentist the same as necessary process is communication. Appropriate response. The response should be appropriate to the situation. It depends primarily on extent and nature of the relationship with the child, the age of the child, evaluation of the motivation of the child's behavior. Example, inappropriate response would be dentist displaying extreme displeasure with an anxious young child to the first visit when there has been insufficient time to establish a good rapport. The appropriate response is if a dentist has made inroads with a child who then displays unacceptable behavior, a dentist may well express disapproval without losing personal control. The communication is not a good thing. If you have a control, you can't. If you have a control, you can't. If you have a control, you can't.